Мені бу обращенням Примадонна Узбекистана Юлдуз Усмановага. Юлдуз Усмонова Санкт-Петербургта концерт берганда юбка киіп алған еркекді мені оскорблятқан екен видеоларды хазір менге ташлап жіберді. Мен сізге обращение қылышқа қарар қылдым. Түркияда Бүлент Ерсой деген певица бар. О қатынды сіз хар дайым офарын тасанна Бүлент Ерсой деп гапырасыз да. Енді фарқымыз немада Бүлент Ерсой білан мені ортамда фарқымыз немада. Нима фарқы бар икеумызды ортамызда? Нимага мен юбка киіп алған еркек болдым да у офарын тасанна болды? Қошықчылығы үшін ма? Қошықчылығы үшін ма? Қошық айтышы үшін ма? Или болмасам Түркияда жашаган үчүн это лицемериямы? И атрофизде шунча гейлер бар. Шунча гейлер окружать кылады сизди да. Канча балларды натурал балларымызга язып учурашелик 100 доллар беремен, 200 доллар беремен, 300 доллар беремен деп жүргөнлөргөчө билебиз. Уларды поддерживать кылып, улар молодецку, Жасмина, билетсиз кымбат саткан үчүн урушканым үчүн, кымбат сатыпсыз, у Россияда пул тапыш кыйын деганым үчүн мен юбка киип алган эркекке чыктым. Bu gapiz endi Bülent Ersoy'a hem aytilgan doğru mu? Hama translaga aytilgan mı bu gap? Ya Türkiye menge aytildi mi? Menge teydi mi? Ok. Atrofizdeki hatın bola çakasını uyuya kop koyup siz bilen konsertke barıp Samarkand'a bursa Samarkandli bollaga yazadı. Bukhara'a bursa Bukhara'a bollardı ilaştıraman deyip yazışadı. Svidaniye'a çakırışadı. Men peripiskalardı koyup dakazatka berişim mümkün gapı mı? И атрофизи гей окружат қайлатта улар молодец, а мен сізі билетті қымбат сатыпсыз деп гапырып чыққаным үшін, мен халықты ойлап гапырып чыққаным үшін, мен яман. Шу сауалымға жауап берсез. Бүлент Ерсой білан мені фарқым нимада? Сіз оқымышли хажыға барып келген хажы ана аялсыз. Шу сауалымға жауап берсез. Бұл лицемерия ма? Я болмаса мені оскорблять қылғыңыз келіп қалғаны үшін, оскорблять қылдыңыз ба? Билетіңізді қымбат қылыпсыз дегенім үшін. Шу сауалымға обязательно сізден жауап күтемін. Немеге алдыңыздағы гейлер молодец, мен юбка киіп алған еркек. Shuncha oilasi kutib o'tiribdi ko'zi termilib, ular bo'lsa Samarqandga borib, Buxoroga borib, Jizzaxga borib ko'tini berib kelyapti, ular molodets. Xasta bo'lma joyinim qo'shiqlar yozib berasiz. Men этот юбка киіп алған еркек. Почему такое лицемерие? Почему? Нимага мен халықты ойлап билетті арзанырақ қылайын дегенімге шунчалик лицемерия ма? Я болмасам Бүлент Ерсой битті сауалым шу. Бүлент Ерсой билан мені фарқым нимада? У сіз үчүн уважаемый адам, мен юбка киіп алған еркек нимага?